Nos a hasi e konferensha di masterplan na novèmber di 2019. Eigenlijk einan nos a haña diferente input for di diferente organisashon riba ocho tema ku ta biba den nos komunidat. Despues di esei nos awor aki nos ta tin e parti kaminda nos ta bai mas spesífikamente riba kada tema. Awe nos tin un seshon di kultura kaminda organisashonnan ku ta ku tin algu di haber ku kultura, norma òf balor tambe ta parti di esaki pa nan por pone huntu, nan por sinta huntu i pone pa nan kiko ta e prioridatnan pa nos por traha riba dje pa 2030 nos yega na dje. Anto ya tin hopi diskushon den komunidat di dikon un masterplan, dikon atrobe nos por bin sinta huntu papia di kosnan i despues pa nada no wòrdu hasi kuné. Nos ta komprondé e diskushon, pero nos haña ta importante pa haña lokual informashon for di e komunidat pa nos por hinka den masterplan i ku no ta bira algu ku ta solamente ta bestuurscollege ta sinta disidí ku ta esaki ta e direkshon ku Boneiru mester bai, pero ke mester bira algu ku ta wòrdu kargá dor di henter e komunidat. So al final ta henter e komunidat mester bai karg'é tambe i ta organisashonnan manera organisashon ku tin akinan awe ta esnan ku tin ku bai ehekutá hopi di e plannan ei. Dus p'esei nos a bisa ta importante pa nos hasi e seshonnan aki i pa eigenlijk sòru tambe pa al final e plan wòrdu ehekutá di bèrdat. Nos a bisa kaba i nos a haña e fondonan tambe kaba pa bin ku un programa manager ku ta bai traha solamente riba e masterplan. Su trabou lo bai ta pa koordiná henter e trayekto, pa sòru pa di bèrdat organisashonnan kumpli ku lokualnan ku tin pará komo akshonnan ku nan tin ku hasi i gobièrnu tambe den esei pa sòru pa di bèrdat e kosnan wòrdu hasí i na momentu ku ku e mira, konstatá ku kosnan ta pegá i kosnan no ta sigui kana p'e por trèk na e bèl mesora i tambe sòru pa tene kada organisashon responsabel pa sòru pa nos por logra e plannan ku nos ta pone pa 2030. E ta un plan bèrdat di 10 aña, pero e ta bai ta algu ku nos mester kuminsá kuné for di awor aki. Despues nos ke kuminsá kuné mesora despues ku nos ora nos tin tur e informashonnan ku nos haña di tur e diferente gruponan, organisashonnan, nos ta traha e masterplan, anto einan tambe nos lo kuminsá mesora ku e programa manager ei i tambe sòru pa nos ehekutá mesora despues di dje kuminsá traha riba dje, pasobra e idea no ta pa bo kuminsá traha riba e plan na 2030, pero nos mester yega na e meta ku nos a pone den e plan, einan nos mester yega na 2030. Entonces ta nifiká ku nos mester kuminsá awor aki kaba, nos mester kuminsá pone e fondonan un banda, kuminsá traha riba e plannan pa nos por logra yega na e metanan ku nos tin.